tere jälle. Eelmises arutluses me rääkisime halvast otsusest, aga halb otsus, no see on hinnang juba ju. Küsimus, mille põhjal saaks niisuguse hinnangu anda, sellest me rääkisime ka natuke. Aga ma olen kuulnud ja tean, et paljudel puhkudel öeldakse, no kuule, siis peab mõõtma. Mõõtmise tulemustel saab öelda, mis on hästi ja mis on halvasti. Ei ole. See kõne all on mitte mõõtmine, vaid hindamine. Mõõta saab üksnes mingite objektide kvantitatiivseid karakteristikuid. Noh, mingi, ütleme selle laua puhul me saame mõõta pikkust, laiust, kõrgust. Me võime kaaluda selle raskust ja me võime, aga nüüd selle tugevust ei saa mõõta otseselt. Saab hinnata, kui me hakkame teda raputama, kas ta peab midagi tegema, et veenduda. Muidugi materjali tugevust saab mõõta mingite vastavate aparaatide all, aga näiteks kiirust mõõta ei saa. Mõõta saab mingi ajaühiku jooksul läbitud teepikkust või mingi teepikkuse läbimiseks kulunud aega. Mõõta saab, niisiis, kordan, mingite objektide kvantitatiivseid karakteristikuid. Hinnata saab kvalitatiivseid karakteristikuid, juhul, kui on kriteeriumid. Kui kriteerium ei ole, on igasugune hinnang bluff. Ja kolmas asi, vaja on loendada. Mitu? Lindude loendamisel on ju vastav metoodika. Parv lendab mööda, pannakse mingi planšett välja, seal on üks auk ja siis määrad selle auguga parve tiheduse, stopperiga võtad aega, kui kaua see parv lendas, tihedus oli selline, korrutad ja saadki seal 5000 lindu. Näiteks. Aga siis lendab 3 tükki pärast järele ja paned aruandesse kirja 5003 lindu. Loendad neid. Vastav metoodika ülemaailmselt kasutusel ja kõik tegelikult jälgitakse lindude arvukust ja rännet ja nõnda edasi. Niisiis ka loomade loendamine metsas ja see on küllaltki keerukast vastav metoodika, aga mida kõik teavad, tunnevad ja see on muidugi omamoodi suhteline. Metssigade arvukust loetakse väljaidete järgi, eks ole, mis on teada kuskil ja nii edasi. Nüüd, neljas on kirjeldamine ja selleks, et midagi kirjeldada, tuleb leida küllalt palju vaatepunkte. Mingi geomeetrilise kujundi, püramiidi kirjeldamiseks on vaja vähemalt 4 vaadet, aga parem oleks kui 5-6. Aga ühest vaatest kindlasti ei piisa. Ja kui niisugune tavaline 4-nurk, püramiid küll, ainult põhja alt vaates. Samasugune 4-nurk, aga niisugune rist sees ja jälle püramiid ainult tipust vaates. Ja külje pealt vaates ja serva pealt vaates ja kõik vaated on õiged. Kõik 4 on püramiidid, ainult eri kohtadest nähtuna. Ja nii on vaja õppida vaatlema ja leidma vaatepunkte. Kui ei leia küllalt palju vaatepunkte, siis on igasugune kirjeldus lihtsalt eksitav. Ehkki konkreetne pilt võib olla õige, kokkuvõttes eksitav. Silmadega vaatame, aga näeme ju isiksusena. Kõrvadega kuulame, aga kuuleme isiksusena. Vaatame ka, me peame suutma kokku viia erinevatest vaatepunktidest nähtud pildid ja siis tekib kujutlus peas. Hea ja halva otsuse puhul peame vaatama tulemust ja tagajärgi. Need tulemused ja tagajärjed ilmuvad kas kohe või hiljem, lokaalselt või globaalselt, avalikult või varjatult, süsteemina või siis fragmentidena, detailidena
ja me peame arvestama igal juhul ja kindlasti nii tulemusi kui tagajärgi. Vastasel juhul ei ole võimalik hinnangut anda. Võib juhtuda küll niimoodi, et tulemused on suurepärased, aga tagajärjed on kohutavad. Ja sel juhul on tegemist ikkagi täitsa lubamatult halva otsusega. Ja üks asi on nüüd otsus, aga teine asi on otsuse täitmine. Võib ju juhtuda nii ka, et päris hea otsus, aga täitmine on äärmiselt halb. Ja kokkuvõttes ei saa öelda, et oli siiski hea otsus, sest otsustamise puhul ei ole mitte ainult see, mida oleks vaja teha, vaid ka sinna kuulub see, kuidas teha, kes teeb, millal teeb, kuidas moodi saavutatakse järjepidevus ja regulatsiooni tasandid kõik arvestatud, sest ühel mingil regulatsiooni tasandil tegutsemine ei võimalda rahuldavaid tulemusi saavutada. Peab olema vähemalt 5 regulatsiooni tasandil ja kõrgemale 2 sammu kõrgemale ja 2 sammu madalamale 5 tasandil. Ja otsuse täitmine eeldab samasugust professionaalsust nagu otsustamine. Ja siis edasi on see, millest me eelmises arutluses rääkisime, oli siis, peab olema side, edasisidestus ja tagasisidestus. Vastasel juhul juhtimist, aga ka valitsemist ja haldamist ja sidustamist olla ei saa ja see on kõik praht ja põhk, eks ole, ja sõnnik, ma ei tea, kõik halvad sõnad, mis ma oskan ütelda. Eesti on suhteliselt ebaefektiivne. Seetõttu, et ka need samad asjad, et mõõtmine, hindamine, loendamine, sidustamine, need on üsna sassis ja leia see 2 inimest, kes ühtemoodi neist aru saavad. Ei ole. Õppes nähtavasti neid ei käsitleta. Ülikoolis ametialast ettevalmistust ei võimaldata ja juhul, kui ametnikud on ilma ametialase ettevalmistuseta, siis on need mõisted kõik üsna sassis, üksteisest aru ei saa, igaüks teeb oma asju, küsib mingeid andmeid, korrutab ja jagab neid ja paneb tabelitesse ja siis väidab, et juhib ja ühesõnaga põhjused, miks see on riik ebaefektiivne, oleks vaja avastada, sõnastada, avalikustada ja siis juba luua ka meetmete süsteem nendest vabanemiseks, vähemalt nende vähendamiseks. Muidugi mõnikord tuleb teha otsus individuaalselt. Mina otsustan või keegi ametnik otsustab. Aga sageli on vaja arutada koos, panna pead kokku. Üks valdab seal ühte valdkonda, näiteks õiguslikku regulatsiooni, teine majanduslikku, kolmas ideoloogilist, poliitilist, kultuurilist, tehnilist, tehnoloogilist, energeetilist ja nii edasi. Ja kui on ikkagi hulk tarku inimesi, siis on esiteks üsna suur tõenäosus, et õnnestub jämedaid vigu vältida ja ühtlasi luua küllalt süsteemne otsus. Me rääkisime, halb otsus oli see, kus me täita ei saagi ja võid öelda ühekülgselt ja ei ole küllalt süsteemne ega ka kompleksne. Ja see on halb otsus, aga ka hea otsuse tegemiseks on ikkagi vaja kas siis väga erudeeritud isikut või mingit hulka asjatundjaid, kes suudavad teha sellise otsuse, milles need kõik olulised aspektid on silmas peetud. Ja suurte otsuste tegemiseks on vaja generalisti. Spetsialistidest ei piisa. Vaja on generalisti, kes kaasab vajaliku hulga spetsialiste ja suudab saavutada nende koostöö. Koostöös kujuneb sünergia. Koostöö asju me vaatame spetsiaalselt veel omaette arutluses ja koostöötegurid ja efektiivne tegutsemine ühiskonnas eeldab koostööd, mis seisneb peamiselt selles, et suudetakse luua vastastikku üksteisele edu saavutamiseks vajalikke eeldusi. Ja kui kõik tegutsevad mitte selle nimel, et iseennast edendada ja oma asja ajada, vaid ühtlasi loovad eeldusi ka teistele edu saavutamiseks, siis hakkab asjad minema. Siis on võimalik saavutada suurt edu. Aga nokitsedes oma ette, nagu meil räägitakse, kõik on oma silotornis, eks ole, mingid tornideks, ta tegeleb oma tornis, aga sidet ei ole ja kokkuvõttes on ebaefektiivne. Nii et siin tornis võid ju teha päris häid otsuseid, aga neid ei saa täita. Ja see, mis välja tuleb, ei ole ei efektiivne ega ka
rahuldava intensiivsusega. Ja täna oli raadios kuulda. Rootsis, Soomes mingite suurte otsuste menetlemine võtab umbes circa aasta, Eestis umbes 5-6 aastat. No mis asi see on? See kuskil peab olema siis süsteemne viga. Nii ei või jätkata. Kui on avastatud süsteemne viga, siis tuleb leida selle vea põhjused ja need kõrvaldada. Vastasel juhul ei hakka minema elu. Ja ma ei näe, et see oleks mingi midagi liiga rasket. Ei ole. Ma arvan, et see on põhimõtteliselt arvestatav igas perekonnas, igas kogukonnas, igas organisatsioonis, institutsioonis ja ühiskonnas tervikuna. Tänan tähelepanu eest.